Aytma tisetmatin, wigad ɣ-d-ittwalin, ssalamu ɛalaykum wa raḥmatullah, azul fell-awen, merḥba s-iswen ar Taẓart Lmeɣrib tis snat i iheddren s tmaziɣt. Ahil n wass-agi d tadyant nxedm-it ɣef tidyanin i yeḍran di ddurt neɣ di ssmana. Mi teẓram iṭuqqet wawal ɣef wacu yeḍran di Bgayet, ad nuɣal ɣef tadyant-agi, u ad nuɣal daɣen ɣef kra d acu d-nnan imḍebbren n tmurt di tsersit, ad nuɣal daɣen ɣef kra imḍebbren n tenmagla, l'opposition, d acu-t la responsabilité-nsen. Yeɛni, akked aytmaten-nneɣ i d-neɛreḍ ass-agi, ad d-fken tamuɣli-nsen, amek ara ttwalin tidyanin-agi, u ad d-fken daɣen tamuɣli-nsen, amek yezmer lḥal Lezzayer ad truḥ ar zdat s telwit, bla, yeɛni, d acu nwala di Bgayet. Nebɣa kan ad d-nsel, yeɛni, meqbel ad nwali kra n ṣṣwar, yeɛni, d acu yeḍran di Bgayet, taruẓi, aṭas, yeɛni, n Izzayriyen, wigad surtout iqeddcen di les réseaux sociaux, hedren-d, nnan-d belli mgal d acu yeḍran, yeɛni, taruẓi, mgal ccwal, nebɣa abeddel ad yili di tilwit, walakin nebɣa ad nsel daɣen i les déclarations n Mass Sellal, awal n Mass Sellal, ɣef, yeɛni, tadyant-agi n Bgayet. Ad nruḥ ad nsel i Mass Sellal, u ad nuɣal ar ɣur. من بعض أطراف مكلفين بمهمة لمحاولة زعزعة الجزائر. هذه الحقيقة، لأن من جانب اقتصادي، حقيقة احنا في وضع اقتصادي دقيق، وعندنا إمكانيات ومتحكمين في وضعنا. ونغتنم الفرصة هذه باش نشكر بقوة الشباب، وبالأخص أخواتي وإخواني اللي هما يتبعوا الشبكات الاجتماعية، ما فيه فيسبوك وتويتر وما يتبقى، كان فيه رد قوي. هذا هو يظهر لي الدرس اللي لازم نستخرجوه، أن فيه محاولة زعزعة الاستقرار للبلاد، هذه حقيقة. الربيع العربي ما نعرفه، ما يعرفنا، ما عندنا حتى مشكل. احنا عن قريب راح نحتفل بيناير. فالشيء اللي خلانا نامن نهائيا باللي الجزائر مستقرة ومحاولة زعزعتها ما تمشيش. عندنا شعب قوي، عندنا شبيبة كانت في المستوى. ما ننساش أن راجل المصالحة الرئيس بوتفليقة خلانا شيء جد جد قوي. فاليوم نقدر نأكد بقوة كذلك، هذا هو الدرس الثاني، أن الشعب الجزائري صلحنا ما بين بعضنا بعض. وإن شاء الله، إن شاء الله في 2019، إذا كان النظرة الاقتصادية والاستشرافية اللي ماشيين فيها ستكون في المستوى، نكونوا دولة اقتصادية ناشئة إن شاء الله. Merḥba s-iswen tikkelt nniḍen. Wagi d awal n Mass Sellal, ami teslam, yeɛni yenna-d qrib, ncallah, nexdem yennayer, donc il a reconnu belli Lezzayer, yeɛni, d Leqbayel, d Imaziɣen. Yeɛṭi ṣṣeḥḥa ɣef lhedra-agi. Ad nuɣal s lferḥ ameqqran i yellan yid-neɣ di lstudio, Si Ɛli Ǧudi, aqeddac n tsertit, ɛeslama-inek a Si Ɛli. Azul. Ṭaher Si Srir, azul a gma, ɛeslama-inek. Azul. Saɛid Aknin, d aneɣmas-nneɣ, ɛeslama-inek a Saɛid. U s Skype, s lferḥ ameqqran i yellan yid-neɣ Mass Xellaf Saɛidi. Azul a Mass Xellaf, ɛeslama-inek. Azul fell-awen, ɛeslama-inek, meɛna ur sliɣ ara akka d acu i d-yenna Sellal. La déclaration de Sellal, ɛla kulli ḥal, yenna-d deg wawal-is ɣef, la déclaration n Sellal. Anɛam. Ẓriɣ, ɛelmeɣ s yis. Mais message i tesɛeddam tura, tebdam tesɛeddam la déclaration n Sellal, mais là, moi, je ne reçois rien du tout. Ur tesliḍ ara le message n Mass Ur tesliɣ ara. Mass Sellal, anɛam. Ɛla kulli ḥal, le message-agi yella, Mass Xellaf Saɛidi, d awal i d-yenna mbeɛd tadyant n Bgayet, d acu yeḍran di Bgayet. Aytmaten-nneɣ dagi, tura ad bdun, yeɛni ad bduɣ yid-sen, Mass Xellaf, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k, balak, yeɛni, ad tesleḍ deg wawal-nsen, u ad tfehmeḍ d acu d-yenna Mass Sellal, u ad k-d-fkeɣ, yeɛni, awal bac ad ɣ-d-tefkeḍ tamuɣli-inek, amek ad tettwaliḍ lḥala di tmurt. Tamezwarut, Si Ɛli, amek tettiliḍ? Yennayer, Mass Sellal, ilaq ad nefreḥ, atan yenna-aneɣ-d, nekkni Ṛṛabiɛ Lɛarabi-agi atan ibɛed fell-aneɣ, d nekkni mazal kan kra n lyamat, yeɛni, Milu, si tṛas islam, tessirt-nni ẓẓaden acciwen, zzher yella, lfayda ulac. Tamaziɣt steɛṛfen s wawal, lameɛna di lfeɛl ulac. Yennayer d iseggasen-ayagi-ni, ama di Lezzayer, ama di Lmerruk, ara ssuturen i wakken-nni ad steɛṛfen s wass-agi-ni, s wass n Yennayer, d ass amenzu useggas imaziɣen, i wakken ad yili chômé payé, d lɛid yessaferḥen akk Izzayriyen. Mi ara d-iḥḍer akkagi, terɛed yis-sen, ugaden, ad ṭṭfen di Yennayer, ad ṭṭfen deg Imaziɣen, ad ṭṭfen deg Imaziren, ad ṭṭfen di kulci. Mais, yeɛni, la déclaration-agi yexdem-itt mbeɛd d acu yeḍran di Bgayet, nehder-d fell-as, yeṭṭuqet wawal fell-as, yeɛni di les médias. Nebɣa ad nuɣal kan, yeɛni, Si Ɛli, ayɣer akkagi azabu di tmurt-nneɣ, kul ma agdud ara d-yeffeɣ, ara yettnadi s izerfan-ines, ara yettnadi bac ad yili ubeddel di tmurt-nneɣ, qqaren-d belli, yeɛni, atni d iftusen n berra, bɣan ad sxerben tamurt, bɣan ad wten listiqrar n tmurt. Ayɣer akka, yeɛni, ccɛeb tura yeɛya seg wawal-agi? Iwa, ẓriḍ, d'abord, ccɛeb yeɛya, nutni ur beddlen ara. D'abord, ad nẓer belli d ayen i d-nenna deg ussan iɛeddan, tellement verrouillé, ɣelqen kulci, ɣelqen kulci. C'est-à-dire, acu i yessawḍen agdud ad ilḥu deffir un appel anonyme? Ɛla wi yebɣan ad ilḥu kan akka, k-d-yini yiwen iyya ad tedduḍ. Ur tesɛiḍ wi yebɣan ad yeddu, d yiwen ur d-nban ara. Lameɛna, tellement agdud ikreh adabu, wi bɣun yessawel ad t-tebɛen. Ɛla xaṭer ɛyan. Ẓran belli d tkerkas, d texnanasin, skiddiben, rẓan kulci. Rẓan ikabaren n tsertit, rẓan ssindikat, rẓan les associations, rẓan kullec. Sɛan 53 les chaînes n télévision, fkan-asen l'ordre, lamer, kulci bu. Belɛet, acu i d-wwin, ad ɣ-d-ttawin kra n les docteurs, kra n lmacayix, xeddmen lfetwa, d lɛar ameqqran fell-asen, ɛla xaṭer face à de vrais problèmes, laqent de vraies solutions. Adabu icemmeɛ kulci, iɣleq kulci, zama akken yekna Muḥend U Yeḥya, zemmem kemmem, ṭṭef imi-k, susem. Et c'est tout à fait normal. Même d lemtel, aqjun, ma tkecmeḍ tufiḍ daxel n wexxam aqjun, tesɛiḍ adebbuz deg ufus-ik. Aqjun ulac ansi ara yeffeɣ, ula bud ad ineggez fell-ak. Ilaq ad s-twexxreḍ akka bac ad iɛeddi. Wagi d lemtel. Wagi pour un animal. Agdud, ilaq un minimum n winat d'oxygène, winat i wakken ad d-yexprimi, wakken ɣelqen kulci, ɣelqen tilifizyuwat, ɣelqen rradyuwat, ɣelqen ijar, même si je salue, c'est pas parce que ad nader tilifizyuwat nergem ineɣmasen, neɣ ad nader rradyu, mais les chaînes-agi n Lezzayer, les chaînes qui ne sont pas agréées, d iseggasen-agi-ni i nettnaḍaḥ, neqqar-d belli tlaq une existence légale i les chaînes-agi-ni. Ilaq ad sɛunt l'agrément, ad sɛunt, ad banent d acu-tent. Lameɛna, xedment tout, unditent, ǧǧan-asent ad diffusen les programmes-nsen, mi sen-yehwa ad ɣelqen kulci, ad cemmɛen kulci, axaṭer ur sɛin ara l'agrément. Adabu yexdem faillite, icemmeɛ kulci, tura sen-yeqqar, ilaq la métro, mais bien sûr, mais bien sûr. Acuɣer timura nniḍen ur ugadent ara la métro? Acuɣer ma d-teḍru lḥaǧa di Tunes, qqaren-ak tura, qqaren ad lid lxariǧiya. Ẓran belli yella-d lbuṭ, llant les institutions, ttqabalent kan timsal-nni. Yeɛni, lḥal ad muqlen même aftus-agi n berra, yeɛni, même une petite manifestation, ma nezmer ad d-nini, agdud yeffeɣ-d di Bgayet, ara yettnadi ɣef, yeɛni, ɣef izerfan-ines, il peut, yeɛni, yezmer ad yili, c'est un, ma nezmer ad d-nini, risque. Eh ben, adabu, leɛmer yesɛi laman deg ugdud, deg uɣref azzayri, leɛmer yesɛi deg-neɣ laman. Donc, dès que ad d-nini, mačči akka i ddunt temsal, ah, vous êtes manipulés. Ur tewwiḍem ara d irgazen, ur tewwiḍem ara d tilawin, ur tewwiḍem ara d agdud, ur tessinem ara. Tura bɣan ad ɣ-ssextiren. Am akken i k-yenna Muḥend U Yeḥya, toujours ad nuɣal, tameṭṭut-nni s-yennan i urgaz-is, tura xtir. Ad ǧǧleɣ, asmi tenna, tessextar-it, tenna-yas, ad temmteḍ neɣ ad ǧǧleɣ. Et dans tous les cas, imezri la neɣ tɛiceḍ. Ma yeǧǧel, ma yemmut, teǧǧel, ma teǧǧel, c'est automatique yemmut. Wagi ak-qqaren, voilà, tura ad tqeblem ddel-nneɣ, ad tqeblem lbaṭel-nneɣ, ad tqeblem tamurt-agi i negzer nečča-tt, nekkni d warraw-nneɣ. Xaṭer, mačči d tamsalt kan, 800 milyar. De Gaulle iɛawed-as lebni Fransa s 200 milliards. Wagi ččan ayen ara tebnuḍ, ara tebnuḍ un continent. Ur nesɛi lestad iṣeḥḥan, wala abrid iṣeḥḥan, wala tamdint iṣeḥḥan, wala sbiṭar iṣeḥḥan. Ur tesɛiḍ d acu i nesɛa. Gezren kulci, ula d akka i k-qqaren ad kem. Arraw-nsen atni d les directeurs di Air Algérie, di Air, gezren tamurt, ad k-qqaren mazal akka i as-nkemmel, ad tessusmem, mi d-nenṭeq ad d-neknu ur tessinem ara, vous êtes manipulés. Ccɛeb n Lezzayer, il est toujours mineur, il n'est pas mûr, il est manipulé, siwa adabu, c'est un patriote, c'est un nationaliste, yessenfeɛ Lezzayer, ilaq ad nessusem, llan akka yettxemmim deg imukan-nneɣ. I wagi d akka lweqt ikerkas. Saɛid, ad nettwali, yeɛni, msefhamen ɣef yiwen wawal. Wawal-agi ara d-qqaren, yeɛni, wigad-agi yellan di berra, bɣan ad wten lsas n tmurt n laman et tout ça. Ad nettwali même, suffɣen-d une note si aneɣlaf, yeɛni, n lumur n ddin, hedren-tt-id lecyax di lǧameɛ iḍelli, nnan-d belli Lezzayer attan di laman, wa d acu iḍerrun akkagi, d acu iḍerrun di Bgayet, izmer lḥal ad d-yawi lmaḍerra i tmurt-nneɣ, ilaq ara netbeɛ abrid-agi. Yeɛni nettwali même, yeɛni le religieux, ssexdamen-t ma ten-yesɛed lḥal. Tura, nesɛa yiwen udabu. Ul udabu-agi, c'est la propagande. Yessexdam kra lḥilat i wakken ad isgen agdud, i wakken ad issexdem ayen yellan irkelli deg unnar i lmaṣlaḥa-ines, i lfayda-ines, u ad ikkes seg-s amur n wegdud. Ass-agi agdud ur t-id-iṣaḥ wacemma. Ay t-id-iṣaḥen, ṣaḥen-t-id imeṭṭawen, ṣaḥen-t-id idammen, ṣaḥen-t-id imizirya, ṣaḥen-t-id akk yehyakat i tezmer ad tesɛu tmetti. Ma twaliḍ di tmurt-nneɣ, awaken, mačči d awaken izerfan. C'est pas un état de droit. Ma twaliḍ di tmurt-nneɣ, ad d-inin ass-agi, afus-agi n lberrani. Mačči d afus n lberrani i yerran idrimen di Panama, Panama Papers. Mačči d afus n lberrani i yesxedmen bac akken ad yaker 1000 milliards, 1000 milliards n dollars. Mačči d afus n lberrani i d-yusan yenɣa 200 000 personnes, 20 000 disparus. Xaṭer mazal akk di tigad-agi. Ur ḥlan leǧruḥ-agi. Nuhni ɣer ad d-qqaren, yeɛni, nekkni, on a investi di les infrastructures, nexdem iberdan, iberdan-agi ur llan ara, l'autoroute est-ouest, nuhni ɣer ad d-qqaren Lezzayer-agi nexdem-itt. Tura nihni, zemren ad d-inin, ad d-ḥkun, u ad d-weṣfen tamurt anda ttɛicin. Izmer lḥal ad d-heddren ɣef la Suisse, xaṭer zgan dinna, sɛan même dinna château. Neɣ ad d-heddren ɣef Fransa, ahan n waya sɛan ixxamen di les Champs-Élysées. Mi Lezzayer, ad nehder ɣef Lezzayer, f acu ur d-heddren ara, anda ur ttruḥun ara. Lezzayer d tudrin, Lezzayer uwaken n yiẓuran, l'état profond, Lezzayer n wegdud, Lezzayer n wegdud d acu-t? Chaque année, tteffɣen 500 alaf, 500 000 jeunes du circuit d'insertion sociale. Ulac la lxedma, la ayen. Llan tɛedda i 7 milyunen les jeunes surdiplômés au chômage. Ulac. Llan tɛedda i 15 milyunen n tfamiyin seddaw le seuil de pauvreté, c'est-à-dire ur sɛan ara 50 alaf i nnhar i wakken ad t-ṣerfen. Tɛedda i 30% les jeunes sont au chômage aujourd'hui. Tagi, wagi, asreglen seg-s. Tura nitni, ma akken nekkni nṣerref, d ṣṣeḥ, tṣerrfem. D'ailleurs, nettwali les scandales. Chaque visé le pays, on le connaît, dans l'instrumentalisation du religieux. Ad nuɣal ar asexdem n ddin. Ɣef wayagi neqqar-asen, ddin, c'est une chose tellement sérieuse, tellement propre, tellement saine, tellement grandiose, tellement énorme, tellement amour, tellement bonne. y compris à l'intérieur, pas simplement la religion, mais aussi le non-religieux. Parce que dans cette religion, il y a aussi le respect du non-religieux, le respect de tout le monde, le respect du vivant, le respect du mort, le respect de l'arbre, le respect de la rue, le respect du voisin. L'amour entre nous, voici la religion. Nihni ssexdamen-tt i wakken ad sekren lfetna gar Izzayriyen. Saɛid, semḥ-iyi kan, ma nwayi Cakib Xellil, yeččuren les scandales. Fkan l'ordre i zzawiyat. Zzawiyat qui, à un certain moment, ont joué un grand rôle dans la société, dans l'encadrement de la société. Au-delà de ce qu'on peut accepter ou ne pas accepter de l'enseignement du religieux. Amek i t-ssexdamen? Ad iruḥ ar dinna, ad d-iweṣṣef, xedmen netta, bac akken ad d-issired ifassen-is, dagi ad teẓreḍ amek as-xedmen. L'instrumentalisation de la religion n'est pas un phénomène nouveau par rapport à un régime dictatorial qui est fondé sur l'opacité, la dictature, la violence, la répression et l'instrumentalisation. Nesɛa yiwet la vidéo a Saɛid, nebɣa ad twalim, yeɛni, la vidéo-agi, wagi d yiwen limam iheddren, ihder-d awal iqesḥen ɣef taẓart lmaɣribiya. Ad nruḥ ad nsel i la vidéo-agi, ad nuɣal ar ɣur. بعض القنوات يريد ويتظاهروا بأنهم ديمقراطيين وبأنهم عندهم الحرية، ويجعلون أرقاما هاتفية بالمجان، وأكبر قناة عدوة للجزائر هي قناة المغربية. أقولها وأتحمل هذه المسؤولية. القناة التي اسمها القناة المغاربية هي القناة العدوة اللدود للشعب الجزائري، وهي تريد أن تحطم بلادنا وتزعزع أمننا واستقرارنا. Wagi, donc, kan a ccix belli nekkni mačči d iɛdawen n tmurt n Lezzayer, nekkni Lezzayer-agi nḥemmel-itt, lejdud-nneɣ, yeɛni, mmuten fell-as. Ma d-nhedder akka, nhedder, yeɛni, d acu d-nnan iɣmisen nniḍen, d acu d-nnan ineɣmasen di tmurt n Lezzayer, mačči d lḥaǧa i d-nettawi bac ad nhuzz, yeɛni, listiqrar n tmurt n Lezzayer. Si Ṭaher. Teẓram, ayen at cukkteɣ imeddukal-agi-inu xedmen-d un tour, c'est important parce que bac ad tetritiḍ ayen at les problèmes, il faut chercher ayen at d'où vient ayen at ces problèmes. Effectivement, quand on dit, mara nerreẓ ayen imi qqaren la démocratie sociale et la démocratie sociétale, parce que d wagi i d-yettkriyen ayen at l'équilibre daxel la société, parce que bac ad tili yehna daxel, bac ad yili yimdanen ttruḥun s winat, iqadamen s yiwen, bac akkenni, imi ara fken confiance, imi ara idafɛen fell-asen, ara ten-iɛiwnen akken ad organizin iman-nsen, i wakken ur ttɛeddayen ara ar winat la violence. Neẓra di tmura nniḍen, par exemple, di tmurt-nneɣ, les universités tura, ils ont interdit la politique daxel les universités. Les étudiants zemren ad nefsen. Alors que, nekk ẓerreɣ, par exemple, ad comparer ar tmura i ɣ-d-izzin, les syndicats étudiants, c'est un outil de transformation de la société. Bac ur d-ḍerrunt ara les régressions-agi nettwali akkagi di tmurt-nneɣ, par exemple, nettwali ayen at, aɣ-ttuɣayen ar winat les années 20 neɣ, si c'est pas plus, parce que aql-aɣ di 1800 à peu près. Donc, nutni, ils ont détruit toutes les structures, les associations, par exemple, les associations, di tmura irebḥen, bac ad créer une association, il suffit d'avoir deux individus. Di tmurt-nneɣ, yeqqen-ak 15, wiyaḍ ad d-ceggɛen iqeddacen-nsen, ad wayen anwa i yettekkin daxel l'association-nni, u ad ẓren ma d agella, ma bɣan, ma bɣan. Après, ad d-uɣaleɣ au niveau local. Ayen at, le maire est élu par ayen at, xtarent les citoyens i yellan di la commune-nni, ad ittḍebbir fell-as le chef de daïra. C'est-à-dire, ma chef de daïra ur s-d-ifki ara ayen at, ur yeqbi ara ayen ixeddem le maire, le maire-nni ur yezmir ad ibuji. Donc, dagi, nekkni, ad nesbeggen belli ayen at, le pouvoir central-agi-nni qui verrouille ayen at tout, même daxel les universités, ayen at, le président de l'université est désigné directement ayen at par la présidence. Donc, i dagi, nebgen-asen-d A plus B, belli d nutni i iverrouillen kullec, et ils sont la cause n wayen akka d-iḍerrun. Axaṭer ẓriɣ sur internet, ayen ad d-wwiɣ kra n winat, les vidéos de propagande akked kra les photos, ad qqaren belli xeẓret la Libye, xeẓret la Syrie, xeẓret ayen isem-is l'Irak, xeẓrem Lezzayer, tecbeḥ terbeḥ. L'Irak, neɣ la Syrie, neɣ la Libye, i tt-iwwin a lhemm, c'est la dictature. I tt-iwwin a lhemm, c'est d Lqeddafi i yewwin la Libye a lhemm, mačči d le peuple libyen. La Syrie, i tt-iwwin a lhemm, d ayen d l'Assad, parce que il maltraite les citoyens, ur ten-yettqadar ara, le chômage, yeḥqer taɛdawit. Donc, ur nezmir ara ad d-nini belli, ass-agi-ni belli, ayen d iɣaci i yellan d la cause, les peuples deg winat daxel tmura-agi, i yellan d la cause n winat le chaos. Donc, le chaos, ma iruḥ-d, ad d-iruḥ deg winat, deg imesbaṭiyen-agi i k-iqqaren, ad ɣ-d-qqaren, c'est-à-dire, ils commencent par mentir, ad bdun ad skiddben, après ttamnen s lekdubat-nni. Et c'est ça le problème. Le problème d wagi, axaṭer mi ara teskiddibeḍ, après ad tettamneḍ s wayen akken teskiddibeḍ, en plus, nekkni ad s-neqqar belli uɣalet ar deffir, parce que ad netteddu ar wayen n diri, ur ak-qqaren xaṭi. Ad k-d-ḥkuɣ kan yiwet teḥkayt, ǧǧiɣ-tt ad k-tt-id-kemmleɣ bac ad k-d-fkeɣ ayen à peu près la définition n winat le pouvoir algérien. Le pouvoir algérien, ḥacakum, am teqsiṭ-nni n uɣyul. Wwin yiwen uɣyul, nnan-as, ad nruḥ ad k-d-nɛebbi imyaḥ. Aɣyul-nni yetteddu deg ubrid, win t-id-isteqsan, ad s-yini, ay aɣyul, ar wani tettedduḍ? Ad s-yini, ar lemyaḥ i wakken ad nerbeḥ. Asmi yewweḍ anda ara d-iɛebbi imyaḥ, ɛebban-as-d imyaḥ, yufa belli ẓẓay imyaḥ-nni. Après yuɣal-d, steqsayen-t, ay aɣyul, ar wani tettedduḍ? Ad imyaḥ, awer nerbeḥ. Voilà, ayen la définition exacte n winat le pouvoir algérien. Ṣaḥit, Ṭaher a gma, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k. Ad nruḥ ar gma-tneɣ i yellan di Skype, Mass Xellaf Saɛidi. Mass Xellaf Saɛidi, ay d-tselleḍ? Selleɣ, oui. Mass Xellaf Saɛidi, ma ulac uɣilif, yeɛni, amek ad tettwaliḍ keččini kra imḍebbren deg udabu n tmurt ara d-qqaren belli d acu yeḍran di Bgayet mi d-kkren, yeɛni, agdud, lɣaci ara ttnadin s izerfan-nsen, yeɛni, nnan-d c'est une manipulation, d afettus n berra, amek, comment, yeɛni, expliquer d acu d-nnan? I tazwara, azul fell-awen akkit merra. Azul. Si Ɛli, Si Ṭaher, Si Saɛid akken aussi. Je partage, yeɛni, imeslayen-nwen, ayen i d-tennam akkit, donc ur t-ttɛawdeɣ ara. Ça sert à rien ad t-ɛawdeɣ. Imḍebbren n tmurt-nneɣ. Nekk iḍher-iyi-d lḥal, ur nesɛi ara imḍebbren yelhan iqewmen di tmurt-nneɣ. Lukan nesɛa imḍebbren yelhan iqewmen di tmurt-nneɣ, d acu yessiwḍen lḥalat, yeɛni, que ce soit politique, économique, sociale, n tmurt, tessaweḍ ɣer ddaraja anida nuɣal, yeɛni, ikcem-aɣ ccek d ameqqran, ikcem-aɣ ccek d ameqqran deg tmurt-agi, ma yella ad teffeɣ ɣer ubrid yelhan neɣ ur tetteffeɣ ara. Ayɣer a Mass Xellaf Saɛidi, ayɣer ad d-teqqareḍ awal-agi? Qqareɣ-d awal-agi parce que ad d-smektiɣ, balak ahat imḍebbren ay yettun. Ad d-smektiɣ belli ccɛeb-agi n Lezzayer, ilmeẓyen-agi n Lezzayer, yeffɣen deg Bgayet, deg Bumerdas, un peu partout, ur d-iwwi ara kan ad d-nini kan dayen di Bgayet, mais tadyant tameqqrant i yeḍran di Bgayet, ad d-smektiɣ belli depuis 1980, u lliɣ, yeɛni, deg la MCB, anida nexdem des marches, yeɛni, pacifiques, ur yeḍra ulamma d azuḥ. Acḥal mačči d yiwet, mačči d snat, mačči d tlata. D acu, s wacu i d-iwajeh le pouvoir-agi, imḍebbren-agi n tmurt-agi? Que la négation de l'amazighité, que la négation des libertés, c'est très important, les libertés. Wass-agi, mi tewweḍ, yeɛni, tewweḍ tajajet teččur, tajajet teččur, ulawen rekmen, ulawen ččuren, yeɛni, nessaweḍ lammi d yiwet n ddaraja anida un appel anonyme, Ccɛeb yeffeɣ, les jeunes ffɣen, manifestin, rẓan, ḥerqen, ukren. Wagi, c'est un grand point d'interrogation. U le pouvoir-nneɣ, imḍebbren-agi, d acu i d-qqaren, d acu ttwalan, d acu ẓerren? Nekkini sɛiɣ deg-sen ccek. Parce que ẓriɣ, je me rappelle très bien, ẓriɣ di Ssuq Letnin, anida deg yiwet, asmi tekker en 2000, 2001, et cetera, je me rappelle très bien, cfiɣ mliḥ, lliɣ dinna, ẓriɣ amek yeɛni i d-xemmen yiwet la photo, yiwet la vidéo di télévision-nsen, anida aceɛbi, un jeune, iɛedda, iffeɣ-d yeɛni deg nnejmuɛ i yella, iruḥ ɣer yiwen ujaraḍmi, ifka-yas aṣelliɛ. U le gendarme n'a même pas réagi. Yeɛǧeb ya Rebbi, tout ça c'est du faux, c'est du trafic. Tout ça, ça a été trafiqué, manipulé. Ils sont en train, imḍebbren-agi-nneɣ, au lieu ad lthan d lmacakil, d les problèmes n ṣṣeḥ, d acu i yuḥwaǧ ccɛeb-agi, d acu yebɣa ccɛeb-agi. A Mass Xellaf, Mass Xellaf, nuhni ara d-qqaren, yeɛni, lexrab-agi, c'est une manipulation n kra, balak atni di berra, yeɛni, tmura-agi n berra. C'est une manipulation pour déstabiliser l'Algérie. Mačči d lḥaǧa tajdidt i d-nnan abrid-agi. Awal-agi, yifassen iberraniyen. Sliɣ-as asmi sɛiɣ 16, 17, 18 n sna di Bgayet. U qqaren-d à chaque fois, à chaque fois, ad iḥerrek ccɛeb, ad tḥerrek la jeunesse, ad ṭelben lḥuquq-nsen. Il y a des besoins énormes. Il y a des besoins énormes que ce pouvoir n'arrive pas ou ne veut pas satisfaire. Donc, ces besoins-là, ces besoins-là, à chaque fois, à chaque fois, le pouvoir-nneɣ yessufuɣ-d taqsiṭ-agi, taɣennayt-agi, les mains étrangères. Ça veut dire, quand il parle des mains étrangères, quand il s'attaque i lqanat lḥurra lmaɣribiya, dont je participe à chaque fois qu'on me fait appel dans les différentes émissions, c'est-à-dire ula d nekki, ifassen-iw d tiberraniyin. Non. Ifassen-iw d ifassen n umdan, d azayri, d aḥurri, yettḥibbin tamurt-is alammi d lqaɛ wul-is. Donc, taqsiṭ-agi, neɛya deg-s. Neɛya deg-s. Amek ad twaliḍ, Mass Xellaf, balak ad tefkiḍ tamuɣli-inek, nekkini bɣiɣ ad sleɣ daɣen akked yetma-tneɣ dagi di le plateau, la responsabilité d wigad iqeddcen di tsertit, yeɛni, surtout la responsabilité de l'opposition, les partis de l'opposition. Yeɛni, amek ad tettwaliḍ, ayɣer, yeɛni, un appel anonyme, ila, yeɛni, nwala belli il a pu rassembler lɛibad, yejmeɛ lɛibad bac ad d-ffɣen, walakin ma nettwali les partis-agi, ikabaren-agi yellan di tanmagla, ils n'arrivent pas, yeɛni, ad weǧhen ccɛeb-agi, agdud-agi, neɣ ad d-fken yiwet n tmuɣli i ixulfen, yeɛni, tamuɣli-agi udabu. Tamezwarut, ikabaren-agi neɣ l'opposition, lmuɛarada, lthan, qeddcen, yeɛni, deg les élections i d-iteddun en mai, neɣ ur ẓriɣ ara lweqt akken, les élections i d-iteddun, les parlementaires, et cetera. Et au fond, moi je pense, j'estime, avec toute l'analyse que j'ai faite là-dessus sur les vidéos que j'ai déjà postées sur Facebook, atnan ddmen yiwen ubrid ur yessefraḥ ara. Ur yessefraḥ ara i wacu? Ɛla xaṭer lthan qeddcen kan lmeṣlaḥa n lḥizb, les élections, am akken yeɛni nella nesɛa la liberté, am akken yeɛni nesɛa la liberté d'expression, am akken yeɛni nesɛa la liberté d'agir et de faire de la politique sur le terrain, bac akken ad nruḥ ad nẓer ccɛeb-agi, wa t-nweɛɛi, am akken yeɛni sɛan l'espoir. Am akken yeɛni les élections i d-iteddun ad d-awint l'espoir. Ce qui est complètement faux. C'est le même régime, c'est le même régime depuis L'arrêt du processus électoral et démocratique de janvier 92, je dirais même bien avant, depuis l'indépendance à ce jour, c'est le même pouvoir, c'est les mêmes personnes, yeɛni, uṭɣalem ddaraja i semmiɣ c'est le pouvoir, non, nous n'avons pas d'institution. Où est notre président aujourd'hui ? Il est où ce président ? Il n'existe même pas. Mass Xellaf. Oui. Semḥ-iyi, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ma ulac uɣilif, wagi d aseqsi i yesɛan azal. Si Ɛli, anda-t aselway n tmurt? U ad d-uɣaleɣ ɣer useqsi i d-nniɣ, i s-nniɣ i gma-tneɣ Mass Xellaf, yeɛni la responsabilité des partis politiques. Ara nettwali un appel anonyme yessufeɣ-d wegdud. Yessufeɣ-it-id, ayɣer les partis politiques, ils n'arrivent pas, yeɛni, à mobiliser? Je pense qu'il a un petit peu résumé la situation. Tura, d'abord, qbel ad newwet deg ikabaren n tsertit, ad nẓer quels sont les rapports ikabaren akked d udabu. Adabu, il a tout fait pour humilier les partis politiques. Yerẓa-ten, il les a laminés, yerẓa-ten. Alors, soit tkecmeḍ di ṣṣef, c'est le cas de tout le monde, soit tu vas t'effacer, ad tfurreḍ, ad truḥeḍ kan akkagi deg winat di lhawa. Donc, ur nezmir ara ass-agi-nni ad nlumm ikabaren n tsertit, il y a tout un département di le DRS, depuis octobre 88, la spécialité-ines d taruẓi ikabaren n tsertit. Mi ara nẓer acḥal ikabaren, acḥal isertiyen i yebɣan ad xelqen les partis politiques, ugin ad sen-fken l'agrément. Acḥal les associations culturelles i yedéposin l'agrément, nnan-asen xaṭi, c'est pas conforme i wayen. Acḥal les actions, Ḥasen Ḥirac, Mulud Lunawsi, Saɛid Xlil, ruḥen ad organizin des conférences di l'université di Bouira, wayeḍ-nni deg Larebɛa n At Yiraten, winat Racid Ayt Ɛli, mais d lbaṭel. Il t'empêche même pas ad tnefseḍ. C'est-à-dire, ula une conférence, ad nehḍer ɣef Izerkeṭṭaf. Ala, ur d-thedreḍ ɣef Uzerkeṭṭif. Ilaq d Azerkeṭṭif n ddula i ad d-thedreḍ. Ilaq d yiwen n ddula. Mi ara tcemmɛeḍ akkagi merra, d acu i tettraǧuḍ? Amdan, mačči d taqerɛet n leɛṭer, mi tɛeṣreḍ ad k-d-tefk rriḥa lɛali. Amdan, mi tɛeṣreḍ ad d-yefk yir rriḥa. Adabu iɛeṣṣer ccɛeb. Adabu ilaq ad iẓer akkagi belli tellement, ak-qqareɣ, nekkini, je suis contre les appels anonymes. Je suis contre la déstructure, tout ce qui est axrab, ad déstructurer, taruẓi, lameɛna ur zmireɣ ara ad s-iniɣ i warrac-inna, axaṭer deg lḥayat-iw merra wwiɣ-tt-id, c'est des marches non autorisées. Lḥayat-iw merra wwiɣ-tt-id am nekkini, am wiyaḍ, contre adabu-yagi, contre lbaṭel, contre tukerḍa, contre la dictature, contre lɛesker, contre DRS. Tura ad sen-iniɣ i wigad-nni, acḥal ayagi-nni ad sen-neqqar xedmet am nekkni, ad sen-neqqar, ah, wigi tura, ur ilaq ara ad xedmen. Wigi ad rẓen ɛla xaṭer. Lukan adabu-yagi yettsetḥi, ad yexdem kan am akken xedment, qqaren-ak win ur nessin ad ixiḍ, itabaɛ lxiḍ. Il faut pas inventer, ad txelqeḍ ayen i ulac. Di tmura nniḍen, il y a une association tebɣa ad texdem manifestation. Yerbeḥ. Isem-is, awi-d isem-ik, isem-is l'association Ifṭiwjen n ṣṣbeḥ. Anwa wa? Saɛid Aknin akked Ṭaher Si Srir. Atah l'agrément. Ansa tɛeddim? Di sya ɣer da. Atan ihi l'autorisation. Lameɛna ma yella k-yerẓen ad txellṣem. Donc c'est automatiquement, ils vont se mobiliser. Tout d'abord, ils tolèrent l'expression pacifique. Hata, init-d ayen kun-yeɛnan. Tis tnayen, meḥsub terra tmara tura Saɛid neɣ Ṭaher ad rẓen lɣaci n ddunit, axaṭer nutni ara ixellṣen. Donc ils vont responsabiliser lɣaci. Lɣaci ur tesɛiḍ wi yellan d amaxlu n wexxam-is, ibǧawiyen d ifeḥliyen, ils ont jamais été des irresponsables bac akken ad rẓen tamdint-nsen. Lameɛna, adabu, il a empêché, yesqaṭṭeɛ akk i l'expression pacifique, ah ben, automatiquement, anwa i yellan fragile? D ccɛeb neɣ d adabu? D adabu. Un appel anonyme ɣef Facebook izzeɛzeɛ-it. Ara heddren, tekker lfetwa di tilifizyuwat-nsen, kkren ccuyux-nsen, kkren ddukturat-nni-nsen, kkren lwuzara-nsen, kkren, mmektan-d yella Yennayer, wayeḍ-nni wwin-t-id, iṣubb deg udrar. C'est tout à fait normal. Ad ẓren akkagi belli tebɣam lehna, ah ben, qadret agdud. Ilaq ad teǧǧem le minimum. Ur tezmirem ara ad tcemmɛem. Aql-aɣ nuɣal uqbel. J'étais président d'une association uqbel octobre 88. J'avais la possibilité d'inviter Tahar Seddiq le 23 novembre 1987, en temps du parti unique, ɣas zeyyren-iyi, teḍra-d la conférence. Ɣas zeyyren-aɣ, teḍra-d la conférence. En temps du parti unique. Ass-agi-nni, après octobre 88, 1000 morts. Après la décennie noire, 250, entre 250 et 300 000 morts, 30 000 disparus, 127 jeunes i yemmuten di tefsut taberkant. Uɣalen-d Mendara Ujdid, i journalistes ad ten-ḍeggren ɣer lḥebs, imeɣnasen, winat izerfan n wemdan ad ten-ḍeggren ɣer lḥebs, i les journalistes ara ten-neqqen di lḥebs. Tǧeɛlem, ay Lezzayer-agi yemma-tsen, ay Lezzayer-agi, ayen ǧehden, zemren ad aɣ-nɣen. Nɣan Mbarek Meḥyu, nɣan Ɛli Messili, nɣan Krim Belqasem, nɣan Ɛebban Remḍan, rran-as takmamt i Ayt Ḥmed, kksen-d acu ur xdimen, nɣan Ḥeccani, zemren ad aɣ-nɣen, nekkni ur newɛir ara fell-asen, wiyeḍnin akk, wigi akk i ixeddmen annect-agi ur newɛir ara fell-asen. Lameɛna ilaq ad ẓren. D lmuḥal ad thennin, d lmuḥal ad ɣellten ayen yukren, d lmuḥal ad ɣellten Lezzayer, ur zmiren ara ad qqimen akken llan skud belli, xaṭer qqaren-ak Leqbayel ur ttabaɛ ara argaz ar lqaɛa. Wigi ččan Lezzayer, ukren-tt, gezzren-tt, xedmen akk ayen bɣan, ad k-qqaren ula zdat uxxam-ik, ala. Ula di Bgayet ur d-neṭṭqem ara, ula ad tessawḍen iqjan-nsen ara sseglafen di les télévisions, ad ssawḍen yiwen am Cucan, il a trahi l'ANP, xaṭer di leqder n winat n lɛesker, win ara yakren taqejjirt, c'est un traître, il est accusé de haute trahison. Ad iruḥ ad yessawel, soi-disant un opposant. Xaṭer yenna-yak Meɛṭub, ad t-yerḥem Rebbi, mačči s kra n win yeṭṭef ufrag, akken i buṣaɣ f lḥeqq. Cucan-agi, dans la réalité, il véhicule une haine contre Imẓabiyen et tout ce qui est berbère. Ma yella iruḥ yexdeɛ Lezzayer, yexdeɛ lɛesker, tura yemmekta-d belli lɛesker d apupaḥ, yebɣa ad iceyyet i dada-s Gayed Ṣaleḥ, bac akken ad yezzizel idammen. Ɛli Ɛyina, asmi yejhed lfis, yesɛeggeḍ, قال الله قال الرسول, d wagi d ayennat. Asmi i tmal, yuɣal yettceyyit i ddula ara ireggem lfis. Ass-agi-nni yemmekta-d belli ili-ken d irgazen, llit les chaînes de télévision, ǧǧet lɣaci ad d-hedren, ad ken-nfaci merra, win ini-ken aql-iken di berra, aql-aɣ akk nekkni di berra. Lameɛna, ur ttfaci ara, lameɛna ilaq, heureusement d'ailleurs, heureusement, teẓriḍ neɣ ala? Lukan ad ken-id-cekkren, truḥem deg-s. Atan d wicba, skud nqerḥ-iten, Lmaɣribiya tqerḥ-iten. Nekkni s wigad-agi i d-iheddren, nekkni d imecṭuḥen, qqaren-d awal-nsen d amecṭuḥ, mais ilaq ad nẓer belli aṭas i yellan am nekkni. Nekkini, i win icban nekkini, ẓriɣ belli agi d-qqareɣ, d ayen, c'est des milliers Izzayriyen, Leqbayel, Imaziɣen, i yebɣan ayagi t-id-nniɣ, ẓriɣ belli kemm ɣas anda bɣan, amer ttafen ad d-nini kter, aql-aɣ nekkni, aql-aɣ meḥsub nqud, ils sont pas plus patriotes que nous, ils sont pas plus nationalistes que nous. Ruḥ, nekkni nḥemmel Lezzayer, Lezzayer mbaṭel, axaṭer nutni ḥemmlen Lezzayer n lpitrul, n ddheb, tukerḍa, bunhab, nekkni Lezzayer-nneɣ, am akken Saɛid il a bien résumé, ad d-uɣaleɣ ɣer Saɛid. Lezzayer-nneɣ d Lezzayer-nsen, d asif idammen i yellan gar-aɣ yid-sen. A Si Ɛli, deg wawal-ik daɣen, Allah yenɛem ɛlik, bɣiɣ ad tkemmleḍ, ameɛna ilaq ad nefk awal i xaṭer awal i Saɛid ad yečč après ad yerfu. Ad yerfu, ad yerfu Saɛid. Yerna yenna-yi-d ur k-ttxelliṣeɣ ara lqahwa. Atan yezɛef fell-i, yenna-yi-d ur k-ttxelliṣeɣ ara lqahwa. Saɛid, ad nuɣal ɣef wawal i d-yenna Si Ɛli. Yeɛni, nuhni daɣen ara d-qqaren belli wigad-agi ara yessawalen bac ad yili abeddel di tmurt-nneɣ. Ara ssawalen bac tamurt-nneɣ ara tuɣal am Lɛiraq, ara tuɣal am Surya, ara tuɣal am Libya, d acu ad nettwali tura. Yeɛni, c'est irresponsable. Wigad-agi ara yessawalen bac ad yili abeddel di tmurt lweqt am wagi. Akken walaɣ, ulac win walaɣ, ulac win umi sliɣ yessawel i wakken tamurt-nneɣ ad tuɣal am Libya, neɣ am Surya, neɣ am tmura-agi irkelli, qui sont prises dans le tourbillon de la géopolitique du conflit. Mais, quand on voit leur pratique, un pouvoir opaque, l'illégitimité, ulac agdud, am akken i d-yenna Dda Ɛli, ur ineffes ara. Agdud kksen-as izerfan-is. Agdud yettwaḥqer. Agdud tura yesɛa sin iberdan. D tameḥqranit neɣ d lḥerraga. Ma nwali irkelli annect-agi, ad d-ternuḍ à côté-nsen, y a pas un jour qu'on doit un scandale de corruption. Wali kan ad twaliḍ lbaṭel aniwer i yessaweḍ. Un jeune syndicaliste, il dénonce la surfacturation de 8 millions de factures d'électricité et de gaz. La Sonelgaz. La Sonelgaz. Le CREC, c'est une instance étatique, c'est un organisme étatique qui a validé ses propos. Nnan-as d ṣṣeḥ tella tukerḍa-agi. Nnan-as tella tukerḍa-agi, nuker agdud. Wagi, ahan ḥekmen-as 6 wagguren n lḥebs. Wagi d ass-agi, ass-agi, iḍelli sḥekmen-as 6 wagguren n lḥebs. Wagi, c'est le communiqué de presse de la Confédération Générale des Travailleurs, des travailleurs, la CGTA. Exactement, la CGTA. Voici, ad twaliḍ kan aniwer yessaweḍ le degré de, mačči, qu'est-ce qui a fait naître tamḥeqranit-agi? C'est l'indigence. Ils ont atteint l'irrationnel. Ils peuvent plus revenir en arrière. Et bɣan, justement, utiliser des moyens de propagande pour paralyser la société. Ils savent, ẓran nitni belli agdud azzayri d agdud iḥemmlen tamurt-is. Ẓran belli agdud azzayri d agdud qui est patriote. Ẓran belli agdud azzayri d agdud qui continue l'héritage. Il a un grand héritage sur les épaules, celui de défendre la souveraineté du pays, les intérêts du pays. Il a des références. Il a des références, le peuple algérien, l'histoire lui a légué de grandes références à porter sur les épaules. Si Ben M'hidi, quand même, on est héritier d'une grande révolution à travers le monde, qui à un certain moment, tella, sseɣrayen-tt deg iɣerbazen n tmura nniḍen, la révolution algérienne. Le peuple algérien, il a hérité de ça, bien que le système, il a utilisé d'une autre manière. Le système, il l'a détourné, à tel point qu'il a utilisé, par exemple, la légitimité historique contre une autre légitimité, je ne sais pas laquelle. Il a toujours détourné la fierté. Il a toujours détourné ce qui a fait le plus, la plus-value du peuple algérien contre justement ce peuple. Maintenant, je reviens à des propos. Quand j'entends un imam être, ad yili, c'est un instrument de la haine. C'est un instrument de la discorde dans le peuple, en disant que cette chaîne, c'est-à-dire que nous, que ce soit ceux qui interviennent ou ceux qui travaillent, moi, je tiens à rassurer tout le monde que si j'avais découvert une once de cet antipatriotisme, cette once de haine vis-à-vis du pays, bien au contraire, j'ai trouvé une famille, des gens honnêtes, des gens qui aiment le pays et des gens qui sont là, non seulement à défendre le pays, mais ils sont la suite logique de leurs aïeux qui ont défendu le pays. Maintenant, ad s-d-iniɣ kan acu d-yenna Ccix Muḥend U Lḥusin. Très simple. Wi ikecmen lḥubb imlek-it. Deg wul-is ad yaɣ amkan. Ɣer lxir yettḥerrik-it, wi ddan yid-s isellek-it. Wi ddan d Allah isellek-it. Ayen i d-yenna ad yini kan. Yenna-yak daɣen Ccix Muḥend U Lḥusin: Wellah anda yella tidet, ma tufeg, ma tella. Nekni tella yiwet lḥaǧa. Ma yella ass-agi awal n tidet, d wagi i k-iqerḥen. D wagi i iqerḥen ccifan-agi-inek a ccix. Ad t-id-iniɣ s leqder a ccix, axaṭer pour moi ccix yella deg-s leqder. A ccix, ad as-d-iniɣ, axaṭer nekk tturebbaɣ, tturebbaɣ, rebban-iyi imawlan-iw, rebban-iyi, trebba-yi taddart-iw, rebban-iyi irgazen i yesḥefḍen tasertit am keččini, tettekkam arkulli di ttrebga-w, trebba-yi tcixet-iw, rebban-iyi lɣaci n ubrid, rebban-iyi ccyax-iw di l'université, rebban-iyi yark wigad i d-myayeɣ di ddunit-iw, cak yiwen yerna-d ciṭ i ttrebga-inu. Ɣef wayagi ad as-d-iniɣ a ccix, tella yiwet lḥaǧa: وهاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Efk-iyi-d une preuve. Une seule preuve, non pas par rapport à ce que je dis, je dis la vérité. Ini-yi-d tura ma skaddbeɣ, ad rreɣ aḍar, ad d-iniɣ semmeḥ-iyi. Est-ce que skaddbeɣ ma ad d-iniɣ 200 000 morts, 20 000 disparus, a ccix? Est-ce que skaddbeɣ ma ad d-iniɣ 30% de chômage, a ccix? Est-ce que skaddbeɣ ma ad d-iniɣ tamurt-agi d iserdasiyen i tt-iḥekmen, a ccix? Est-ce que skaddbeɣ ma ad d-iniɣ l'instrumentalisation de la religion va conduire le pays au ravin, a ccix? Est-ce que skaddbeɣ ma ad d-iniɣ belli que l'université algérienne est sinistrée, a ccix? Est-ce que skaddbeɣ ma ad d-iniɣ belli l'hôpital algérien il est malade, a ccix? Est-ce que skaddbeɣ ma ad d-iniɣ belli que tes chefs ils soignent à l'étranger, a ccix? Est-ce que skaddbeɣ ma ad d-iniɣ 1000 milliards ils ont été mal dépensés, a ccix? Est-ce que skaddbeɣ ma ad d-iniɣ belli ce pays, et ils veulent créer une situation d'ingouvernabilité, a ccix? Et quand je dis cheikh, c'est pas toi, je dis toi et tes chefs, a ccix. Quant à l'autre, Saïd. Quant à celui, semmeḥ-iyi kan, juste une petite parenthèse. La meilleure réponse, c'est Ali Msili qui avait dit, paix à son âme, décolonisons l'histoire. Avant de vouloir les instruments des clans qui sont installés en Algérie et qui interviennent par je ne sais quel capital pour asseoir la discorde, pour asseoir la haine, pour être les soupapes de sécurité d'un régime qui se sont ralliés, qui se sont fait acheter, qui se sont reniés, qui ont trahi la cause auquel ils croient. Ces gens-là, je vais leur dire une chose, je ne vous donne même pas d'importance. Pourquoi ? Parce que vos propos est le fruit de l'ignorance. Et nous, il y a une seule voie, c'est la voie de la dignité, c'est la voie de l'honneur et c'est la voie de la vérité. Et cette vérité, elle vous blesse, on va continuer à la dire. Saḥit a Saɛid. Ad d-uɣaleɣ ɣur-k a Si Ṭaher, bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer gma-tneɣ Mass Xellaf di Skype. Mass Xellaf, bɣiɣ kan ad sleɣ, yeɛni, tamuɣli-inek, balak tesliḍ acu d-nnan aytmaten-nneɣ dagi di lplaṭu. Amek ad tettwaliḍ yezmer lḥal, yeɛni, ad neffeɣ si ḍḍiq i nella deg-s, yeɛni di tazɣent-agi i iḥuzen Lezzayer, que ça soit politique, économique, comment on peut s'en sortir ? Llan wigad ad d-iqqaren belli ad yeṣɛib lḥal, azabu-agi yugi ad iserreḥ. Si lǧiha nniḍen, ccɛeb, agdud, yugi, yeɛni, l'opposition-agi, ulac tamuɣli nniḍen. Yeɛni, comment on peut s'en sortir ? Amek Lezzayer tezmer ad teffeɣ si ḍḍiq-agi? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Naṣer. Ad d-iniɣ tanemmirt i gma-tneɣ Saɛid, avec plein d'émotion, i d-yenna kra n yimeslayen, yeɛni, i yi-iqerḥen aṭas, aṭas ula d nekkini, ɣef wayen yeɛnan ayen i d-nnan kra n lmacayex i yellan gnen, i yellan, yeɛni, gnen, niɣ ur sɛan ara iles, niɣ ur sɛan ara ṣṣut, asmi nɣan Ɛli Msili, asmi nɣan les jeunes de la Kabylie, asmi nɣan Mohamed Tammalt, asmi nɣan plus de 250 000 morts, asmi wwin di lbaṭel plus de 30 000 disparus, kidnappés, ce sont des kidnappés, ne l'oublions pas. Ass-nni ur d-nnan uma d azuḥ, ur d-nnan uma d kra, ass-a, deg nniḍam-ayi, issawel-asen pour les exploiter, ɛla xaṭer nniḍam-nneɣ, nniɣ-t-id acḥal d abrid, iqezder wudmawen-nsen, udem-nsen d aqezdir. Ḥebsen lfis, nnan-d i wacu yesteɛmil ddin, et cetera, les mosquées, et cetera. Aujourd'hui, il fait pire que le FIS. Et ça, c'est très grave. C'est très, très grave. Alors, le salut, c'est possible. C'est possible, Lezzayer ad teffeɣ, yeɛni, ɣer ubrid yelhan, ɣer ubrid n ṣṣeḥ, si lukan ad naf une volonté, une volonté dans l'opposition algérienne, dans la véritable opposition algérienne, une volonté dans le mouvement associatif, dans la société civile, ɛla xaṭer ccɛeb d ayen i yettraǧu kan. La preuve, un appel anonyme, yeffeɣ. Donc, qu'est-ce qui empêche, je pose la question, qu'est-ce qui empêche ces partis de l'opposition, le mouvement associatif, la société civile, de lancer un appel à une marche nationale pacifique, bien encadrée, bien préparée, pour exiger, yeɛni, am akken ad nejber lḥekm-agi ad iserreḥ i les libertés. Comme on dit, akken i d-yenna gma-tneɣ Ɛli tout à l'heure, en France, aujourd'hui, deux personnes, chez moi, par exemple, je peux, avec une autre personne, chez moi, sans me déplacer à la préfecture, je peux créer une association culturelle ou une association de bienfaisance, et cetera, et cetera. Chez nous, donc, ilaq, yeɛni, ad tili l'opposition au niveau de la population, des attentes de la population. Ilaq, yeɛni, ad nefreḍ, nekkni ara iferḍen ɣer nniḍam-ayi, ɣer yergazen-ayi, ɣer lɛibad-ayi i iḥekmen tamurt, parce que ce n'est plus un nniḍam, ce n'est plus un président, ce sont, yeɛni, d lɛibad i iḥekmen tamurt. Nniḍam n ttcaxxus wa ccexṣana i iɛerden tamurt-agi. Il est dans une position de faiblesse. Le pouvoir, non, aujourd'hui, il est dans une impasse, dans une position de faiblesse, mais malheureusement, mais malheureusement, mais malheureusement, notre opposition, on dirait qu'elle n'a pas appris des leçons. On dirait qu'elle n'a pas appris des leçons du passé, de toutes les élections. Nessaweḍ aujourd'hui ar ddaraja anida iseggasen-agi ineggura, yeɛni, aql nettzuxxu s ttezwir. Mass Xlaf Saɛidi. Oui. Awal aneggaru di leɛnaya-k, awal aneggaru. C'est possible. Ah, c'est possible si toutes les forces de la liberté, toutes les forces de la démocratie, toutes les forces du changement doivent impérativement s'unir et s'accepter, dialoguer et trouver une plateforme commune, un minimum, un minimum, un minimum pour faire pression ɣef nniḍam-agi, bac akken ad nuɣal ɣer les libertés-nneɣ, ad neqdec akken yelhan, ikabaren-nneɣ ad sɛun la liberté ad qedcen, ccɛeb-nneɣ ad iḥerrek, u tamurt-nneɣ nzemmer ad tt-nessufeɣ ɣer ubrid n lxir, ncallah. Ncallah, a Mass Xlaf Saɛidi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik. Si Ṭaher, ad d-qqaren, yeɛni, mazal kra ddqayeq, bɣiɣ ad k-d-fkeɣ awal aneggaru, mbeɛd ad ruḥeɣ Si Ɛli akked Saɛid. Si Ṭaher, yeɛni, Mass Xlaf Saɛidi ihḍer-d yiwen wawal, yenna-ak-d, ma nezmer ad d-nini, yeɛni, un appel anonyme, il a fait peur à le régime-agi, wara nettwali belli tous les partis politiques, agdud-agi, il n'arrive pas à se mobiliser di lweqt-agi am wagi bac ad ibeddel taswiɛt fell-as. Nekk bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣer yiwet temsalt, axaṭer qui est importante, ayen tebɛed une émission dagi-nni, tewwiḍ-d une association, anda winna ihedder-d ɣef tezdeg. Yenna-yak-d, wayeɣ yiwen umdan yeɛla ikkaḍ lqaɛa, ruḥen lɣaci ɣur-s, nnan-as, teẓriḍ, mačči d dduya i ixeddmen, i yettnitwayen dagi, d le comité de village i yettnitwayen. Iruḥ umdan-nni, yeddem-it-id, iḍegger-it à la poubelle. C'est-à-dire, ça montre belli mi ara yili, c'est-à-dire une autorité neɣ ayen daxel taddart, par exemple, txeddem i l'intérêt ayen commun, c'est-à-dire muqaddaret de fait. Donc, ur teḥwaǧ ara bac akken-nni ad tesnulfu, neɣ am akka qqaren akka-nni. C'est-à-dire bac akken ad yettuqadar udabu-agi amesbaṭli, ayukan iqudder le peuple, le peuple ad t-iqadder. Mais comme yeggul ma iqudder ayen le peuple, donc ur yezmir ara ad yeḍru win ad yili le peuple meḥsub cwiy ad s-ifk ayen yeqder. Voilà, donc ad d-uɣaleɣ rapidement. Très rapidement, ɣef ccix-nni, parce que di l'Égypte, necfa-d, le monde entier yettwali ayen Lazhar, imi ayen yettbeɛ s deffir ayen un sanguinaire i ixedmen coup d'État ayen di l'Égypte. Anwa ara yettun ayen lmacayix-nni akk Lazhar i t-id-yenturin? Yiwen ur yezmir ara t-yettu. Donc, le problème d acu-t? C'est-à-dire, imi adabu-inna amesbaṭli, maca ma sagi tt-ixdem, yettawi la caméra ar daxel lǧameɛ. Lǧameɛ, à la base, ma truḥeḍ ar lǧameɛ ad tẓalleḍ, tettẓallaḍ i Rebbi. C'est-à-dire, c'est une relation entre un individu et le Dieu. Nutni, c'est-à-dire, ad awin la caméra daxel lǧameɛ, ad skanayen belli di ṣṣef lawel, ṣṣef amezwaru. Donc, je pense que la religion, on l'a toujours utilisée, tu vois, ur tettut ara ḥaǧa, parce que ça, c'est important. Belli nutni, ils étaient en difficulté, donc ils veulent utiliser les événements-agi n Bgayet pour se montrer belli elle protège ayen tamurt, ttaggaden ɣef Yizzayriyen, comme si nekkni d ixeddaɛen neɣ d iḥerkiyen. Azekka, yukan ad tekcem tmurt nniḍen ar Lezzayer, je serai le premier à plier mes bagages pour défendre ayen tamurt-nneɣ. Ur sseḥfaḍen ara le nationalisme, ur sihna-nsen. Ṣaḥit, Ṭaher a gma. Saɛid, rapidement, di leɛnaya-k, ma ulac aɣilif, ay d-qqaren ilaq. D ṣṣeḥ, taswayt tewɛer. D ṣṣeḥ, adabu d amesbaṭli. D ṣṣeḥ, nɛic lbaṭel. D ṣṣeḥ, adabu-agi yeɛreḍ ad yerẓ ikabaren, yeɛreḍ ad yerẓ tidukliwin, yeɛreḍ ad yerẓ, y compris la confiance entre les citoyens. Nekkni acu ad as-nini? Madame, ilaq asirem ad yili, deg wulawen ad yefti, xas akka lweɛda iteqqes. Ma wteɣ di gma ass-agi, tasa-w tugi, bɣiɣ kan ad yefriwes. Leɛlam bac akken ad yeflali, s ujeǧǧig n tlelli, ilaq ad nebɛed i tmes. Ṣaḥ. Wa ad as-niniɣ, s nekkni s itelsayen, les humanistes. C'est très simple. C'est très simple. Notre honneur, Notre honneur est pour nous. Notre vie est pour notre pays, et pour notre parti, notre patrie et pour notre peuple. Ṣaḥit a Saɛid. Si Ɛli. Juste bac ad d-nini belli, d'abord, ad nẓer belli wigi, ma d-neqqar la laïcité, c'est-à-dire la séparation du religion du politique. Hata yewweḍ-d, axaṭer yekka lweqt adabu yeqqar-as i lfis ur ssexdam ara ddin, tura atan d netta ara yessexdam, c'est une atteinte i le principe n winat la séparation n politique akked, mi ara texḍel tsertit yakk d ddin, yettak-d yiwen ubazin, d Rebbi d amaṣṣar. Tis sin ma d-nini, tebɣam, acuɣer ur d-qqaren ara ad teḍru yid-neɣ am Tunes? Ayɣer toujours ttruḥun à l'exemple n diri? Libya tesseqseq, Maṣer tesseqseq, Lɛiraq yesseqseq, Surya tesseqseq, i Tunes? Acuɣer ur d-qqaren ara telha l'idée i d-yenna Lḥusin At Ḥmed, l'Assemblée constituante atan tefka-d un résultat? Acuɣer ur d-qqaren ara ssandika n Tunes, mačči am ssandika-agi inzan n winat les UTA ara yettdafaɛen ɣef Butefliqa, mačči ɣef ixeddamen? Acuɣer ur d-qqaren ara le mouvement féminin n winat di Tunes sɛedda-t leɛnaya ɣef lxalat, le mouvement estudiantin sɛedda leɛnaya ɣef l'université, tidukliwin tidelsanin sɛedda-t leɛnaya ɣef ugdud atunsi? Acuɣer ur d-qqaren ara ass-agi Tunes tella, il a réussi le processus démocratique, ɣas ma yella mazal-it il est fragile? Eh bien, uli ad d-nini, ma yella tkemmlem akka, ad tuɣalem akka, ba, ma nkemmel akka, ad nuɣal kan am Tunes. Ur nettuɣal am Libya, wala am Lɛiraq. D nutni qui expose l'Algérie à tous les dangers. Ṣaḥit, Si Ɛli a gma, semḥ-aneɣ, newweḍ ɣer taggara n wahil n wass-agi. Ad cekkreɣ gma-tneɣ Ṭaher Sisri, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ṭaher, Saɛid Aknin, Ɛli Ayt Ǧudi, gma-tneɣ Xellaf Saɛid i yellan akid-neɣ di Skype, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa mi teqqimem akid-neɣ. Timlilit yid-wen, ncallah, ass n ttlata. Ad wen-d-iniɣ, qqimet di lehna Rebbi. Ssalamu ɛlikum wa reḥmat Llah. Tanemmirt.